Pabut. Terima kasih. Tarik bos kekian bos. Loh, gede manik bro ke. Yakin ke, babon. Mantap ke. Luar biasa, 5 jari. Jarine anak-anak. Warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama MPP channel kita bro. Alhamdulillah bro, sore ini kita bisa mancing lagi mas bro. Untuk spot biasa kesek gedung soka bro. Habis hujan terus jadi airnya agak tinggi mas bro. Semoga banyak ikannya mas bro. Untuk mancing kali ini kita temani bro Yusuf. Aduh bro Yusuf dari Andresan Fishing, jangan lupa mampir bro sama bro Budi. Ya mantap, bro Budi mancing mas bro. Untuk umpan kali ini kita biasa bro pakai jangkrik mania sama cacing. Oke mas bro, buat teman-teman yang sudah subscribe saya ucapkan namanya terima kasih mas bro. Semoga dalam kondisi sehat walafiat, panjang umur dan di banyak rezekinya mas bro. Oke mas bro, bagaimana keseruan mancing kita kali ini mas bro? Ikuti terus. Wah, dimakan mas bro. Ih, terus tarik kok tanda tangan di gomeng bukan. Mana itu turun besot mana lo Bismillahirrahmanirrahim bro. Setrek bro, kail baru, rezeki baru bro. Alhamdulillah mantap. Bro, tembakannya bro dalam banget, mantap ya bro. Becut, lah, hotel bro. Dah mau ada sandal untuk orang ada sandal ini dan Ini kayak putih Solo jadi. harga pas. Dari kedua ini pakai orang yang renung lah. Dah, cendera. Tempat ini dapur. Saudara kita mau ngomong. Setrek mas bro, kalau kata cilik-cilik lumayan lah. Penting setrek Lah, mau mancing tas penting setrek oli tak buat apa pakai bumbung. Pak Bud bro,
Bro Yusuf karo Bro Budi melongo wae bro ge. Ya strike wae ke. Sabar. Oh, kali oli. Jadi kebak ya. Lanjut. Tapi rumah nasi bisa nanti nyong ini loh. Ye. Kurang masuk. Jepang kan lo. Yuk, bukan kena. Depan kita kenapa? Oh, pesta strike bro. Alhamdulillah. Dan. Mantap. Hilang. Hilang. Oh, strike maning bro. Mandan babon ge. Mantap ge. Segorengan ge. Oh. Bener. Koper apa tadi ya, Sob? Koper yo. Langsung depangan. Bro. Bahan trempol bro yang jalan. Luar biasa, mantap, luar biasa. Baru dicemplung langsung dimakan. Terlangga aja mungkin. Itu ada ya bisa. Rika percaya barang-barang kayak gini. Malah sana yang bikin ya. Oh, belum bunyi top kan. Kepreng ini. Ya, ini orang keturun. Tarik kan langsung ngadong lah. Oke. Dep. Naruh ya. Enak gue. Asli. Jorokan set. Ngono pasti gile. Kamera. Wah. Oh, wes. Kebun yakin. Semoga deh mas. Terus mantul sob. Nomor apa sob? Ya Allah. Mau ya pak? Sob. Boy. Wis tenae ora tepokna. Pak Budi. Lele. Kita makan maning kok. Yang gede-gede banget, Bos ki. Babon paling gede, Bos. Pak Budi ke jero makan tarik ya. Ketarik ya. Ki, paling gede ki. Nerika. Ginung ya. Bisa? Lah. Oh, ngono kan. Kabar. Jaganya Pak Budi. Orang Pak Budi. menolak. Alah. Makan di YouTube ya. Narik ya. Berapa nengok? Kepinggiran Yusuf. Iyalah, ini YouTube lah. Tapi jidok. Cilik banget. Rekton. Wuhuu. Kamera Pak Budi, kamera. Ya. Sekutan hijau terus. Yang lihat cilik. Harus strike cilik.
Bagaimana metode nak semangat ni video ya. Terus sama lah. Karena lagi angel kau ni orang itu membeli telung biji sampai maghrib tu. Ya itu gaya pada video. Hah? Pintu. Alah, kuliah apa mani? Pas iwaknya sindi. Bismillahirrahmanirrahim. Mikir on jiot sih. Urung kok. Astagfirullah. Toilet. Belum cecak kalau Ngono lah kok seki lah. Oke ya. Ih, Yusuf yakin gacor banget. Tuh. Trek maning saudara. Kameranya yang. Saudara setrek. Alhamdulillah. Ini malah keton. Nah, langsung. Wuhu, bro. Setrek maning. Mantap, spotnya mantap buat bro. Ya Allah. Aduh. Pecah. Ini orang guna kan itu ya. Ini mas bro, kita coba lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Budi reketon kayak Pak Budi. Yusuf. Wah, nantangnya kayak ulang benter. Cenenggeh. Bro, mantap bro. Pesta setrek. Jamrek bos. Nggak ketemu pancingnya itu pikir dulu itu yakin. Dipangan terus berapa kena lu. Pancing tambah gede malah langgep pancingnya langgep. Ya aku tuh ya lo. Apa? Bro, mantap bro, kita setrek bro. Mantap ini. Motor kamu pecet, boleh banget pecet sih. Penting rapat banget. Kunci ini orang tengkel. Kita minum bro, kita minum.
Ayo, gowo kaya kamu. Aduh, tekebang ini malah moncel bro. Kamu ninggalnya timbeli kurang-kurang doang itu. Kurang apa tuh ya? Nambah ini secuil. Pas? Anjay. Udah jelung. Pak Budi. Ini kan gede banget, kuwi kurang jero le. Lombok. Enak tuh. Apa nariknya? Bok cetek kan iki. Oke. Ini bener gak pernah ya. Ih, gede ya Pak Budi. Gede kuwi. Kita kena weteng iki. Kenapa? Gede banget. Babon, Kamera. Bun, cuy. babon, gas. Babon. Wush. Babon bro, mantep ya ki. Kuatnya berasap. Babon, gas. Babon, Banget ya. Oh, gas. Babon. Gas. Wah. Garingan makanya lah. Muah. Dek kenyong lah model mani. Ya Allah. Ini orang belum lingkup kok. Pancing dong dipas. Babon, gas. Tangkep, gas. Wah, gila. Bener deh. Ah, habis kena tuh. Langsung lu. Ngurut tarik. Lele gede aja gelem. Iya. Muncul baik bro, masa Allah. Lain bunyi. Tuh. Wih. Waduh, ponsel, Kamera, gas. Budi, kamera, Kamera, Budi, kamera. gas. Kameranya di belakang Bro, best. Halo. Master. Mau master apa lah, orang ngerti. Ini kayak Inggris. Spotnya bukan kaleng-kaleng mas bro. Ya, memang. Pangapunannya Pak Budi, pangapunannya Pak Budi. Gede banget guys. Gede banget bro. Babone mentas. Mantap pisan. 5 jarinya. Kira Yusuf lah. Ini apaan teh? Ruki priwe ge? Coba. Ki kepriwe pas gitu lo pas. Ketahuan. Jauh tuh. Snack maning bro. Wih. Snack maning ge. Ketahuan ya. Pasangnya dong gitu. Mana lagi ya? Terus, Mana lagi? ini lagi. Di pas. Stop.
Mas, kita kena bos gede banget bos. Wah, gila. Ampun. Ya Allah. Yakin bro, Ki. Babon bro, Ki. Babon. Mantap, yakin. Mantap sekali. Aku merasa yakin mendiur banget bro, mendiur banget bro. Alhamdulillah, alhamdulillah. Cok banget. Kayak narik lele ya. Ki. Seru banget sendok bos. Pabut. Terima kasih. Tarik bos dekian bos. Loh, gede manik bro, Ki. Yakin Ki, babon. Mantap Ki. Luar biasa, 5 jari. Jarine anak-anak. Jos banget. Yakin. Mantap bro, babon nih. Kita sudah dulu mancing kita kali ini mas bro, karena sudah maghrib dan sore mas bro. Untuk hasilnya mas bro, wah dapat 1 ember mas bro, dapat 1 kilo ikan bedik. Halo Pak Budi, tadi yang pesta strike babon Pak Budi, mukanya ke sini Pak Budi. Sap. Ya, Bro Yusuf. Ya, oke mas bro. Cukup sekian bro mancing kita kali ini mas bro. Jangan lupa dukung terus channel ini mas bro dengan cara di like, di komen dan di subscribe mas bro. Dan tunggu video terbaru dari kami bro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.